Tak, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Tak. Birewler iltimas etip atır, bir zatlarına qarap otırdım, как. Jasik, давай aktiv bol jáne azǵana. Men saǵan model beremen. Brat, qalay, Jasik? Да, молодец, birinshiseń. Jáne azǵantay aktiv bolsań, men saǵan beremen. Как, ózimde lobby bar, men sizlerge ashıp beremen сразу, baslap jiberemen sizler. И arqayın sóylesemiz. Men sizlerge bir aktivlik. Keshigip qaldım-aw, jigitler. Bársheńizden keshirim sorayman. Mine, ID parol kórdińler ǵoy da. Kire beresizler al. Tak, 739 65 26 ma? Da, shúkir, jigitler. Давай, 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 kommentler jazamız, házir bárin oqıp shıǵamız. И prag basaman, waqıt bar. Prag. Молодец, 14 Sigma. ID parol jaza almayappan, как kirip boldı ma? Tak. ID bir emes, parol bir. Kúydireseń. Mine ID, mine ID, mine ID. Давай, давай, jigitler, kiremiz, tez, tez, asıǵamız. Да, молодец, gruppaǵa mennen burın jazıp qoyǵan ǵoy. Поддержкада birew-birewge degen. Tez, tez basa alıw kerek, asıǵıw kerek. Давай, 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 tez etemiz, jigitler. Tak, bunı ayırıp taslayıq, á. Qanday karta, Erangel me? Da, Erangel, jigitler. Da, 7M aktiv da. Da, Erangel, jigitler, Erangel. Tak, waqıtta. Ózbek, turnir basıp keteyik. Ne turnir maǵan, ey? Давай komment endi, ya, jigitler. Давай, brat, qalay? Jasik PUBG M. Da, birinshi, молодец. Birinshi kirip taslaptı ǵoy. Layk, ekinshi bolıp bastım. Qaraqalpaq PUBG M. Tán alma, mártlik, birinshi, birinshi dey berme, ya. Da, ekinshi bolam, нормальный, zor. Aktivseń, bayqap júrmen. Jasik penen Qaraqalpaq PUBG M házirde birinshi bolıp júripti. Da, Semsegam qalıp atqan joq. Assalawma áleykum, Rido, brat. Jaqsı baslap aldıńız ba? Pragtı Quday qálese búgin ayıramız deydi. Давай, jigitler. Men sizlerden kútemen sol zattı. Kútip otırman. Как, bári ошибкalerimdi как sazlap, bári zatlardı tınıq ótkiziwge háreket, jigitler. 100 bolsaq baslap jiberemiz al, сразу. Qoyayın, qansha aktiv bolsańlar, jigitler, sonıń ushın tez-tez taratamız jaqınlarımızǵa. Qansha aktiv bolsaq, sonshelli priz kóbeyedi. Úsh bolıp, úshinshi bolıp layk bastım, búgin adamlardı kulak qılatın shıǵarman endi deydi. Semsek, endi kór. По-дружески, biraq aytısıp, ne qılıp, qırılıp júrme. По-дружески. Bratan, seni sıylayman dep ket, хотя бы, yaqshı. Tak. Jasik KZ, qalaysızlar? Да, Jason, ya? Jasik deppen ǵoy. Так. Zvonok dep tur ǵoy. Házir. Dawıs joq ǵoy. Dawıs bar, nege joq? Dawıs bar. Jigitler, mikrofondı qossa dawıs shıqpaydı. Так, házir. Так. Sálem, qalaysıń, Kóke? К вам, молодец. Qalay? Aw, assalawma aleykum. Joq, men durıs islep atırman ǵoy. Awa, awa. E, temasın alıp saladı eken ǵoy, men, может, scenariy jazıp berip atqan shıǵar dep edim ǵoy. Túsindim, awa. Kóremiz házir, endi bir zatlardı islep atırmız, jumıslarım bar edi basqa. Bolǵannan keyin kórip beremiz srazu. Awa. Yaq, islep kóremen, háreketim boladı, háreket qoldan kelgenshe kóremen ǵoy. Yaqshı. Так. Да, стрим qılmay kettińiz, Kenzo sıyla dep qoyıń da. Kenzo sıyla, jigitler. Да, qaysı komanda? Qaysı klan igrogı Kenzo? Да, qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla, jigitler, да. Qaraqalpaq sıyla. Umıtpayın, mına qaraqalpaq kóteriw ushın júrippiz, jigitler, bárimiz. Turnirnan balalar registraciya islegen, 2 kún oynap júrdik. Balalar registraciya islegen, 2 kún oynap júrdik. Keshe shıǵarıp jiberdi bizdi. Nege? Qaraqalpaq ekenińizdi bilip qoydı ma? Так. Qoy, mına, hámme zat ózimde. Так, 21:48, 4 minut waqıt bar. Давай, jigitler, kiremiz. Tez, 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 tez. Tez eteyik, á? Asıǵamız, давай. Да, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Beko PUBG, sen arasında kirip atsań. Maǵan onday moder kerek emes. Да, qollawıń ushın raxmet. Просто так aktiv moder degen вообще так aktiv bolıw kerek ta. Beko, meni tuwrı túsineseń. Kórip atırman, dım onday aytarlıqtay dım kóp kórip atqan joqpan. Так. Ózim bayqayman, kim qanday aktiv, jigitler. Hesh qanday, hesh kim keyik emes. Так. Hesh qanday, hesh kim keyik etpeymen. Sebebi mende hesh kim keyik etpeymen. Yaq, tapqan komandanı qızıqqa kulaklay berdik, jalp etti ózbekler deydi. Да, молодец. Men sizlerdi qollaymız. Tap именно sol qılǵanıń ushın sizlerdi qollayman. JTM, молодец. Молодец, ana, shetke barıp, basqa jaqtıń komandaların kullaklay etiń, usınday qılıp. Именно ózimizge kelgende onday qılmay. Mudirber, Mudir Joldasbaev Amangeldi. Tak, aktiv bolsań beremen. Okey, brat, aman saw bol. Brat, saw bol. Tak. PK. 4 Sigma David Deals. Áli. Come on, Deals. Excel full. Tem qareken. Tak. Kim bar, tanıstırıp bereyin be sizlerge? Eń tómennen baslap qarasam. Bul jerde KR full. Da, молодец, jigitler. Sizlerdiń avatarkańızda sizler aktiv bolǵanı ushın qoydım. Bolmasa qoymaytın edim. Dem of Hunters. Tak, почти bir sostavta. Nukus Kibersport bar, NKS. Qarapayım bar eken, Moynaq City. Moynaq City, ózińiz bilesizler. Ózińizdiń oshibkańızdı. Men sizlerdiń avatarkańızdı qoymayman. Oynayman deseńiz, oynay beriń. Biraq odan da keyin ketem. Meni tolıq túsinbegen bolsańızlar. Star, молодец. RK, jaqsı. Qarapayım Qarekeń, Evil Not Elon, Black Event, PM, TM Qarekeń, Evil Not Elon, Moynaq City, Nukus Kibersport, Arman, Azatbay, Aydos, Arman, Stranger, da? Молодец. NG, Excel, Insane, Hugo, Makaka, Captain. Da, bular da jaqsı igroklar. SV degen. Dobro, FTX, DZT. Mine. Seyxnazar. Meni keshir. Seniń atıń jaqpadı maǵan. Atıńdı ózgertip kel. Bul mına praktik endi men ashaman, sizlerge eskertiw berdim. Qansha waqıttan beri da? Da, qaraqalpaqsha jigitler. Tak. Men hesh kimdi qılmayman, jigitler. Anday, просто лишний bir zat bolıp qalsa. Jeke, áli uzaqtan kartanı kaskańızdı ayıraman, без обид. Da, kóremiz. Boldı, túsindim, avatarkanı tiymesin. Da, qalay, amansań ba, harma? Syaza, молодец. Qalay, aman ba? Shúkir. Ámme, jayǵastıq ǵo. Kettik al, jigitler. Kesh kirgen hár kim ózine, obalı joq. Hámme komanda bar. Waqıt boldı. Al, bárshege úmit. Bir, go. Alishmas qollaringni bir. M16da deydi de. M16 menen qalay ayırmaysań kaskanı? Jaqsı, jaqsı ǵoy. E, boldı, túsindim, avatarkan tiymesin. Kvami, чё там? Давай, Kvami, sennen oyın kerek. Komandalıq oyın kóreyik, JTM. Hár qaysıńız ózińiz kórsetip, jan-jaqqa ketip qalasızlar. Brat, model bere qoysa. Beka, aktiv bolasıń. Tak, bul jerde bári PUBG Mobile. Telefon versiyası oynaydı. Tak, jigitler. Бля, как, Beko, bilemen ǵoy seni. Brat, enalar qayda? Enalar bilmeymen. Enalar oyın taslap jiberdi. Hár kim aytsa beredi. Gilge ádet sonday bolıp ketti házir enalarda. Oyın taslap jiberdi, вообще joq oyın enada házirgi momentte. Да. Bunday zattı aytaman. Так, jáne qay jaqta fight boladı? Да, hámmesi zor. Nukus, bul jaqta Nukus Kibersport. Qara komandası menen, ya. Так. Jáne. Qara dáwran. Miska. Да, Beka, raxmet qollawıń ushın. Молодец. Aktivseń ǵoy. Bárin bayqap baraman, kim aktiv, kim jaqsı qollaydı. Qara, Dáwran, Jiras, да, молодец. Milliy, ya, kim? Milliy komandalar. Nukus Kibersport. Mıyaqta Qırınıń eki igrogı bar, ya. Mına jaqta Yons, MC Kartof. Sizge isenemiz. Да, jigitler. Men de sizlerge isenemen. Cloudly, Puchiku. Давай, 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 taza komanda, ya? Zor. Gafa, Jaras, Dáwran, Joni. Jaqsı. Sizlerge layk. Mına jerde Lux Sames. Minus. Что за Artifix knock? RK Nukus bul jaqta fight qılıp atırıptı. Insane bul jaqta. Jáne kimler bar? NGX Loading. Tem Qarekenge qarsı. Да, jaqsı igrok boldı. E, full júrseń ǵoy sen. Да, full emes eken ǵoy. Бля, basqa jaqta fightlar kórsete almaytın. Давай, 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 NGX. Kimlerde fight? Star Edwin. Zonanıń tómengi jaǵında hesh kim joq eken de. Молодец. Ruslan, Ledi Teza, Star Godzo, Star Edwin. Так, Star joq. Да, ping 200-den túspeydi. Jigitler, bársheńizge 200 ping penen qutlıqlayman. Sonıń ushın 60 или 70 adam bolaman degenshe, igrokqa qalaman degenshe, jigitler, fightqa kirispeńizler. Team of Hunters, ya? Tima, eń jaqsı igroklarımızdıń biri. Nok bolıp atır. RK komandasına qarsı toqnasıp kelgen eken, ya, bular. AV Renat, так. Ol jerde Renattıń bir kózi. Nukus, Qarapayım Qareken, Quralbay. Minus bolıp atırıptı. Да, arası uzaq. Jaqın arada fight bolmaydı degeni. 7M Nexus, 7M igrokka, Nukus Kibersport igroklarına qarsı. Ne isteydi? Да, olar ketiwde. Nazar, именно jańaǵı óziń atıńdı bileseń. Nege atıńdı olay qoyıpsań? Atıń bolmaydı ǵoy, tuwrı kelmeydi ǵoy. Sennen basqalardan pik qılǵanman, Nazar. Qattı, qattı ketken emes, просто так. Mine, Aza degende negizi basqasha edi atı. Tuwrı kelmeydi, ózgertiw kerek. Óziń bileseń ǵoy. Joni. Mına jaqta NKS jıbırlap kiyatır ǵoy, Joni, ne isteyseń, Joni? Kórmeymen dep oylaysań ba? Da, eki. Da, taza komanda, Nukus kibersport oyınları ashılıp atqan komandalar. Da, komandalıq jaqsı. Urmawımız kerek tek, jigitler. Oyındı kúsheytiw kerek. Tap, KR birge júriw kerek eken, á? Kórdińler me? Ошибka emes. Как, jáne kim bar? Da, The Lord. Furxan sila dep jiberdim deydi, brat. Da, Furxan sila ǵoy, jigitler. Furxan bir neshe márte MVPlardı aldı. Jaqsı, zor. Da, Furxan sila. Red Pantera. Mına jerde kim o? Red Pantera. Так, rotaciya. Da, suw menen. Da, Furxan sila, jigitler. Da, вообще лучший игрок o. Qaraqalpaqtıń eń jaqsı igroklarınan biri. Da, dobro. Iltimas etiw shárt emes, bılayınsha aytaman. Biz Furxan top igroklardıń biri. Tak. Qırshiro, mıyaqta dobro. Qash. Ошибka qıldıń. Sen. MC, tak. Raid Pantera, RK Rinat ta shıǵıp ketipseń, молодец. Shero, jaqsı ornalasqan, ya? Excel, jeti kill. Eksklyuziv komandası da. Insane, Hugo, Makaka, Kaptain. Endi kóremiz, qay jerge deyin bara aladı. Makaka bes kill, Insane eki kill. Общий jeti komandası. RK Rinat, RK Always komandası da. SV komandasına qarsı bir ózi ne istey aladı? Da, jaqsı igroklardıń biri. Da, Mumiya. Salam. Bárshege jigitler, assalawma áleykum, endi kirip atqan. Davay qollaymız, bul jerde qaraqalpaq igrokların как kóteremiz, qollaymız, ózimizdi ózimiz kótermesek bolmaydı. Qollawımız kerek qoy. Bir-birimizdi tanıwımız kerek. Jaqın aralasıwımız kerek, jigitler. Mumya, Qaraqalpaq sıyla, brat. Da, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Samuray. Давай. Renat, saǵan isenemiz. Basqa jaqta fight joq. Házir 58 igrok, 19 komanda. Молодец. Komandalıq oyın bolıp atırıptı házirgi birinshi oyınımızda. Bildirip qoydıń ǵoy. Men qasına jaqınlamay dedim. Давай, давай, давай. Kireme. De, minus bir ózi qıyın da. Tak. Lovely. Sennen qanday oyın kóremiz? Давай, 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 давай. Isenemiz, Lovely. K, Foxus. Kiber Army da. Ranger. Ranger degen komanda ketipti ǵoy. Ketip qoyıp. Kim biledi. Jáne az ǵana aktiv bolsa, onıń da avatarkasın qosamız da. Házirde preview qosıldı. Taza preview. Ranger. Taza, taza de. Monitordı turǵıza ma eken? Хотя deymiz, deymiz ash. Tak, ol jerde eki igrok minus уже. Tak, Enkes. Jasik. MC. Da, Zexti. Da, komandalaslar minus. Ты чё, блядь, GTM minus, ya? Da, assalawma áleykum, harmańlar. Da, wa áleykum assalam. Yo, bratan. Qarapatan sen be? Qalay, aman ba, bratan? Tak, Leo degen tanıp turman ǵoy. Ne, shúkir, bratan. Kórinbeyseń ǵoy, oynap atsań ba? Endigi oyınǵa kir, bratan, kóreyik oyındı. Rinat Ziywatdinov, бля, ping ırıp atırıptı, azlaw adam qos. Adam azlaw qosa almayman, как hár kim ózlerine. Ózi ping oynaydı. Endi Temo Fortresstıń óziniń taktikası. Jigitler, sol 60-70 adam alaman degenshe azǵana shıdap berseńler, oǵan da lut qılıńlar, odan keyin házir fight qılıńlar, házir atısıńlar. Oǵan deyin qıymıldamańlar. Ilajı bolsa mashinaǵa minbeńler. Qayaqtan shıǵıp. И odan keyin jigitler, fight qılıńlar. Kórdik, kórdik. Almaytın, brat. Archimed. Ya, молодец. Gruppamızdan kelip atırıptı. Wa áleykum assalam, jigitler. Assalawma áleykum. Ya, endi kelip atqan bolsa kanalımızdan, hámmesi zatımızdan endi xabar tawıp atqanlar, jigitler. Давай. YouTube kanalımızǵa подписаться basıp qoyamız. Aǵza bolıp qoyamız. И sizlerdiń kanal, YouTube kanalımızdı joytıp alıwıńız itimalı júdá joqarı. Sebebi Telegram kanalı menen Telegram gruppamızdan parıq qıladı atları. Tak, densawlıq. Qalay densawlıq? Barman, oyındaman. Qalay jaqsı turmıs. Ya, bratan, kóreyik. Oyındı kóreyik, sizler janap. Tak. Zeksi. Bratan, kóreyik, Bratva degen komandadan kóreyik. Oyın. Давай, kir, kir, kir. Давай. The best. Minus. Jáne, jáne bir. oynaydı. Kray klannan sálem hámmege. Kray degen qanday klan? Kray. Taza komanda ma? Esitpegen ǵoy даже. Artemet, qayaqtiki ol? Tak, jigitler. Bul jerde mınday. Eger de podpisatsya baspay kórip qalsa, podpisatsya basıp jibereyik. Layk baspaǵan layk, komment jazbaǵan komment jazıp, kúte bersem qollap otırayıq, jigitler. OKR 95 túrgende, bularda 7, 4 kill. Biraq jaqınıńızda jáne bir komanda bar ǵoy. Arqayın lootlap atırsızlar. Mınalar ne islep atır? Gúrtik. Jaras gúrtik jep qoymasa boldı, áytewir. Tak. Oybay, lider Cry Brothers. Zat ǵoy, e? Atıń qolaysız eken, e, Artemid. Rakka qatnasa almaysań-aw, deydi. E, Nazar. Sonday bolsa, ras qatnasa almaysań. Atıń basqashalaw bolsa. MC Jaras, oynaq seytedi. Eplep otırıptı bala. 36 игрок, 14 komanda. Jaqsı. Нормально aytıp qoyıń deyshi. Nasır, sen de нормально aytıp qoymaysań óziń. Ya, чё за? Ya, bári nok, minus. Minus shıǵar degen ǵoy. Axial, eki nog bar. Team of Hunters ta, júdá jaqsı qarsılıqlar. Team of Hunters. Da, bul jaqta ne? Hesh qanday minus joq. Team of Hunters full. Axial. Tima, qalay mindiń sen? Biziń klannıń balaları tiri me, kórip jiberińizshi. Qanday klan? Minus уже. Tima jaqsı ornalasqan da. Qanday, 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 qanday? Seniń klannıń yurtları. DZT ma? Adaspasam sonday, ya. Tak. Turan Sila, M Fantastic Saqal. Чё за? Давай. Tak, Seaza, Zaksoy da qatar-qatar jaylasqan eken. Biraq bir ózi fayttı LS dawam ettirip atır. Da, minus. Insane, e? Makaka 9 kill, ёбаный. Timalardıń bári jaqsı oynaydı. Biziń klannıń balaları tiri. Молодец, DZT, Nazar. Zor. Timalardıń bári jaqsı oynaydı deydi da, Timalar biraq ólip ketti da. Bul jerde MKS hám kiyatır. Turk Gaming da kiyatır. Qarekeń, Qarekeń degen igrok kóp emes pe? Delord. Onday igrok kóp qoy. XL, Insane, Makaka. ózi ótkizer me eken Team of Hunters te? Ya, bul igroklar ne istep atır? E, bizde de barmız ǵoy dedi ǵoy. Ne istey alasızlar, jigitler? Mına rotaciya qılıp, menimshe, suwdan ótiwge háreket. Mıyaqta SV. Bular da tak boy taslayjaq. Suw muzday, jigitler. Bul suwıttı ǵoy. Leader of Mafia, VS, Hunters. Flash, Raid. NKS, mıyaqta jáne bir NKS igroklar bar eken, a? Al, mına jerde ne? Ne istep atır mına ekewi? Mına zattan bilmeymen, jigitler. SV zonada óldi. Bizde Flash baqlaw kerek. Bayqaw kerek. Lodka izlep júr ǵoy da. Qáne? Tak, Makaka. Ya, mında lodka degen mınday boladı. Viktor. Kaptay, óyben. Insane. Только не тупица, jigitler. Давай. 3-ke 3, Team of Hunters. Eksklyuziv. Mına jaqtan ne de kiyatır, jigitler? Nukus kibersport ótip ketti me? Da, ótip ketipti. YouTube связа. Jigitler, davay, ol bir laykti qıynalmayıq. Bas, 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 jigitler, gúmbir-gúmbir etip. Ya, megabaytıńız tawsılıp qalıwı múmkin, layk baspasańızlar, jigitler. Iyt penen izlep júripti, связа. Insane knock. Minus. Eksklyuziv. Final. Ólejaq. Tak, mına jaqta Makaka da bar. Makaka ne isteydi? 9 kill qılǵan. Ol da minus. Rep Tiuan. Чё за Team of Hunterstıń основной состав kirgen be ne, jigitler? Team Mazak, soy, kirip turǵan. Ya, jigitler kúshliden kúshli shıǵadı, kórip tursızlar. Team of Hunters. Связа, kaptan da nok. Eksklyuziv minus, e? Jigitler. Epledi jigitlerimiz. 8 kill. Biraq bir minusı bar. Tima degen bar. Tak, minus kibersport, mına mınday. Gaming, kiberarmiya. Tak, бля, брат, sende ping quwıp tur ǵoy. Yaq, даже sen isenbeseńizler, barıp turıp, jańa neni kórdińler. Anday, ne da? Grafikanı kúsheytip qoyıppan. И sonı ashıp atqan gezde, ashıp atqan waqıtta. По-любому, iPhone bolsa hám qıynaladı, Artyom. Java Xurlonnan stream kóre ǵoy. Basqa igroktan basqa igrokqa ótip atqan gezde kadr ashıwı azǵantay waqıt aladı. Jigitler, sonday kadr, grafikanı kúsheytip qoyıppız. Asfalt legenda. Sigma. Reytka. Patriot Gaming Phantom. Bul da jaqsı igrok. Bir neshe márte MVP alǵan. NKS Raxat. K Foxes. Da, maǵan qızıq bolıp turǵanı. Flash qayaqqa baratır? Flash. Bir ózi. Davay, jigitler, layk, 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 layk. Umıtqanlar, jańa kirip atqanlar, bárshege salam. Так, bul jerde jigitler bári qaraqalpaq igrokları. Davay, qollap otıramız. Layk baspaǵan layk, podpisa baspaǵan jigitler podpisa basıp otıramız. Komment jazbaǵan komment, davay, qollap otırayıq. И qızlarıńız sostavta kórdim alıń joqarı, eger qızlarıń birinshi megen bolsańızдар. И mamań jumsap qaladı. Bul jaqta odan keyin. Sergo topırı aladı. Qarash, brat. Так, kóremiz házir. Taktik jaqsı oynap atır, tonaq oynap atır, Temo Panthers. Da, mına jaqqa kirip ketti. Fantom ortada. Ne, Fantom даже bir minus alıp qala alatın igrok. Так, qalay, qalay qarap atırsań, Fantom? Так. Otırıstı qara. Temo Panthers. Уже Fantom mınaw minus. Bizde flash kiriwde zonaǵa. Sonda kimler bar? Miska. Sonda sen indemey otıra bereseń be? Boldı, boldı, zıńǵıtpay-aq qoy, ketip qaldı. Jáne kimlerde fight bolıwı múmkin? YouTube Cezar baqladı ma eken? Bayqadı ma eken, davay. SV igrokların. Qalaysıń? Aman ǵoy. Молодец. Biraq aqırına shekem barıw kerek. YouTube Cezar. Jáne kim bar? Leader of Mafia. Excel minus demewge bolmay ma, bir túrli eken deydi. Á, shıdaysızlar da. Sodan keyin jaqsı oynaysızlar endigide de. Shıdaw kerek, shıdaw kerek. Kúnde-kúnde qayda? Davay, sonıń ushın qáne tınbay. Davay, Excel top, eksklyuziv zor dep aytıp turatın dep dáreje. Tındırmay top alıńlar, kóreyik. Sálem sheship keteyin, jigitler. MKK jaqpay atır pa? Da, killlerdi ayamadıńlar, biraq topqa kire almaysızlar ǵoy. Vs Mikke. Так. Mikki, ne qılıp atırsań sen? Artınan kelip qaldı da, Jasik. Ne, onda jatır, bizde jat. Так, mıyaqta. Mut. Reys igrok da, boldı. Basqa komandada házirde. Óte taktichniy oyın bolıp atır, men alıp bere almayappan. Oynawın oynaymız ǵoy, shans bolmay qaladı ǵoy balalarǵa deydi. Так, kóreyik, qáne, davay, basıń qáne. Kóreyik, tabańızdı. Keyingi oyında до конца basıń qáne. Taktichniy uttırıp qoydıń sizler usı oyında. Keshe. Endi onnan barıp ne basańızlar. Sizler hámmesi расчёt qaldı. Короче, usı oyın, yaǵnıy, Pantherstıń победасы jańa jerde sheshilip ketti de, jigitler. Ózleriniń taktika oyını solay. Aldınan bir neshe márte kórgenmen, usılay jaqsı oynadı. Ещё особенно sostavım kirip atırıptı Temo Panthersta. Kóreyik, eksklyuziv sizlerden hám oyın. Вообще, toqtatıp qalmay qalayıq, qáne, kóreyik. Da, sonı aytıp atırman ǵoy, taktichniy, уже sizlerden hám, sizler mosttı jaba almay dedińler, sizlerden mosttan berjaǵına уже qashshan ótip tayın turıp edi. Sol, men hám qarap otırıppan ǵoy, qalay ol? Ne bolıp ketti dep. Cezar, ortańızda igrok bar. Так, bu jaqta qaraqalpaq. Ey, minusın da shesh. Leader of Mafia. Da, bul da em bolıp qalǵan igroklardıń biri edi, biraq bootcampte ya. Bári zat esimde, bári jigit. Davay, jigitler, layk basamız. Paydası joq ǵoy, kútip ala alsań deydi. Sol ǵoy endi MKK. Sonıń ushın stabilniy armiyaǵa tobıńdı ala almaysań. Birde bılay, birde bılay. Tak, tak, tak. Jigitler, davay, layk, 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 layk. Bomba qılıp taslayıq, jigitler. 22, 22 ma? Связа. Joza, bir óziń qaldıń ba ne, Ceza? Komanda esabıńda 14 kill. Mına jaqta Vismiki de 0. Biraq bir ózi. Mına jaqta Dua 7 kill. Mine, Qaraqalpaq degen igroktı kórdik. Baǵana farmdan beri jaqsı oynadı ǵoy. Jigitler, usınday jerde máselen topqa jaqınlap turasızlar ǵoy. Házir lutlaysızlar, hámme drop, drop, qolıńızda AWM, 406, hámme zat bar, 50 qılatın magazin, bári zat bar. Sol gezde mamańız shaqırıp qalsa, ya. Házir jumıs jasa. И odan keyin потом jigitler. Sonday bolmawı ushın. Давай qollap otırayıq. Komment. Обязательно. Да, Qaraqalpaq degen igrokqa sen de, mine, top 1 aldı. Kórdińler me? Так, region, Flint. Да, biziń qarapayım qarekeń igrok bar ma ishinde, Joza? Qaraqalpaq. Да, 6 kill. Jaqsı oyın kórsettiń. Team of Hunters. Да, ol da taktik oyın kórsetti, 16 kill mende. KR, Raid, Vismiki, JTM, bular 0 kill. Degen menen 7 kill maqset emes. Nukus Kibersport, 4 kill. Sońınan bul aylanıs, biraq jáne Nukus Kibersport ta. Yaq, biraq NKS, NKS, basqa, basqa bular. Так, jigitler, birewi Nukus Kibersport, birewi Nukus eSport pa, sonday. Как, bular da jaqsı oynadı, 9 kill. 8 kill bular da, NGL, как bular. 0, 0, 0, 0, 0. Teklerińizden birdey qılıńlar, jigitler, ilajı bolsa. Qoldan kelgenshe. Так, Eksklyuziv bul jerde 11-orında qalıp ketti. Чуть-чуть áwmet jetispedi. 13 kill, ya. Basında jaqsı bomba oyın kórsetti. 2, 6 kill. Ranger. 7 kill de. Молодец. MC 4 kill. RK 1, KR 0. VIP joq ǵoy, oyın ne boldı? TM Qarekeń hám. Joza, Ledi, Ceza, Star. Keshe neshe márte top alǵan igrokımız, komandamızlardıń biri. Star. Búgin 24-orında júripti. Ańsat emes. Так. Mına jerde aytıp ótetin edim, men kóp kill qılǵan, anaw mınaw, как bul jerde bug bolıp atırıptı. Sol sebep ayta almayman. Joq, kútip alsań paydası joq ta, jigitler. Так, tayınbız ba? Keyingi oyınǵa. Birinshi qarlar menen dey me? Ne, bir ne qar bu? Telefon qarǵap atırıp oynasań, zor ketedi, biraq. Так. Давай, qanday karta bolsın, jigitler? Miramar, Erangel. Miramar, Erangel, qaysısı? Miramar, Erangel, jigitler. Qaysısı, qaysısı? Tez-tez ashamız. Ózim ashıp beremen házir. А так men tayın. Sizlerden sorayın dep atırman. Давай, опрос. Sizlerge soraw. Так, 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 так. Так, Erangel, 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 Erangel. Давай, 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 layk basıp alыңlar, arqayın jigitler, давай. Layk basıp alыңlar, layk qılıp jibereyik. Komment jazbaǵan komment. И подписаться, jigitler, baspaǵanlar, bizlerdiń YouTube kanalımız ótip alıńız, itimallıǵı joqarı. Bizlerdiń YouTube, Telegram kanalımız benen Telegram gruppamızdıń atı YouTube kanalımızdan parıq qıladı. И Telegramda Qaraqalpaqstan ushın kibersport bolsa, bul jaqta rekke shıǵıwımız ushın angliyshe jazıp qoyıppız atın Extra Action Game. Tezirek rekke shıǵıw ushın, basqa ellerge kórsetiw ushın. Так, до конца kóterilip ketkennen keyin atın, отвечаю, ózgertemen, jigitler, qaraqalpaqshaǵa qılıp. Так, bárin. Reke shıǵıp alayıq, kóterip alayıq. Bári bir tegis, hámmesi taktichnıy. Davay, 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 davay. Baspaǵanlar layk. Jigitler. Top 1-ge ne bar edi? Top 1-ge emes, top 1 MVP. Top 1 alǵan komandanıń ishinde. Top 1 hám óz aldına abıroy, jigitler. Top 1 alǵan komandanıń MVP degen boladı, jigitler. Eń jaqsı igrogı sol oyınnıń. Sol komandanıń MVP dep jazıladı. Anday oyın aqırında anday háykel qoya aladı, jigitler. Bom etip. Sol igrok. Qoyayın, mında kim qoyǵan bolsa, ili MVP degen skrinshot, skrin qılǵan bolsańızlar, toptı. I soda turadı MVP dep. Sol igrokqa 60 yuz. Da, Abdusila gazini basıp, raxmet, Tayson, bratan. Birinshi qarlar menen. Qayaqta qar jawdı? Qáne, davay, qar qayaqta jawdı? Qayaqta? Nókis, Qońırat. Qayaqta birinshi jawdı? Qayaqtan keledi endi birinshi suwıq, ıssı degenler? Bilmeymiz ǵoy. Bratan, oynayıq. Qáne, birazlardan hám oyın kóreyik. Ne boldı? Ne boldı? Как? 764, 36, 66. Ya, Nókiste. Házir men de dalaǵa shıǵıp kórem. Tak, jigitler, dalaǵa shıǵıp ketedi dep oylamań, mına Pragta ID parol jazıp attım. O, 7M. Чё за? Ya, házir jawıp atır. Qaytıp quyıp jawıp atır pa? Joq, aldında sebeledi men. Bilmeymen ǵo. Sherzat. Maǵan qızıq bolıp turıptı. Davay, birinshi qarlar menen. Men prevyu qoydım, qar tuwralı prevyu qoydım, qar, qıs tuwralı prevyu как baslap berdim. I sodan baslap, sonı bil, davay, qar jawdırayın degen ǵoy, jigitler. Argentinaǵa baylanıslı emes, ol meniń prevyuma baylanıslı boldı. Argentina. Men Ronaldoń fanatıman ǵo. Tak. Gáp joq, Ritba, удачи. Nukus PUBG, raxmet, jigitler. Sebelep jawıp atır qar, jigitler. Birinshi qarlarıńız benen. Moynaqta qar dizege deyin, davay. Qum dizege deyin shıǵar. Qar emes shıǵar endi, makaka. Tak, jigitler, 100 bolsa baslanıp ketedi. Sonıń ushın tek tez-tez shaqqanlasamız. Ne dep ne qılıp atırsań? Ne, hámmege at qoyıp alasań sen? Ózińniń atıń menen shaqırmaysań. Tak, tıńlap aldıq, tıńlap aldıq. Сейчас. Сейчас, XS, tirisizler ma? Furqan bar ma eken, kórip jiber. Furqan qayaqtan bileyin men? Sonsha grupp bar ǵoy. Furqan, qaydasań? Furqan. Tak, joq, Furqan. Da, Furqan sıyla, jigitler. Jigitler, 40-ınshı layktı basqan igrok. Da, smelo. Keyingi karta 5 kill menen shıǵadı. Отвечаю, jigitler. 40-ınshı layk basqan igrok. Jigitler, davay, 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 tezletemiz. Volkestiń qasında Furqan sıylı. Da, kóremiz házir. Men bastım. Молодец, Musafar Jamaldinov. Da. Endi sen от души. Telegram, Instagram, bár jaǵın qarap tur. Qızlar уже tındırmay atqan boladı ǵoy. Kettik, baslayıq. Assalawma aleykum, brat. Qalaysıń? Shúkir, boladı. Bári zor. Qalay, amansızlar ma, jigitler? Как anaw shıǵar, mınanı shıǵar, anaw, mınaw degen gáp basladı bolsa, men hesh qanday hesh kim shıǵarmayman, jigitler. Hesh kim gápin tıńlamayman. Так, RK, bári zat full. NKS, Team of Hunters, NKS, так. NKS, qaysı NKS, ayıra almay qaldıq ǵoy. Mına jaqta jáne NKS, Vokes, Star, TM Qarekeń, MVP, NG. Bándi me, eksklyuziv. Davay kóreyik eksklyuzivlerdiń oyının. JTM, Vape, Qaraqalpaq, Rockstar. Kettik pe? Waqıt boldı ma, jigitler? Mınday waqıt boldı. Так. Hámmege áwmet, jigitler, al. Bir, jayǵasamız. XS, ne shashılıp atırsızlar, XS? Kettik, al, basladıq. Tak. Bári zor. Rauk, shaqqan bolıw kerek. Telefonıń basıp qoyıp ketti. Aqıl waqıtta kiriw shárt emes ǵoy. Tak, sonı Rauk kirmesten burın basıw kerek edi, sol jerde smelo bereteń arqayın. Sen sol layk baspaǵansań, ertelew kirip. E, sol ushın keshigip qaldıń. Qatıńqırap atır strim, hesh qanday qatıp atqan joq. Bári zor. Kimler qayaqta? Чуть-чуть kadr joqarı bolǵannan keyin ashıw qıyın boladı. Jigitler. Даже iPhone'da bar onday zatlar. Tak, Garage. Jaman bala bul, Garage. Meni kulak qıldı. Qanday telefonda oynaysız? Men strim telefonda qılaman, kompyuterde qılaman. Telefon как простой ǵoy. Redmi. Так. Короче, так, bári jerin alıp beriwge háreket etemen. Endi fight, biraq erishte háreket qıladı. Minus. Qızıq emes, biraq jańa edi ǵoy, Dáwren. Так, qay jaqlarda bar fight? DZT, eksklyuziv. Так, tekstura bar. Так. Odan keyin házir fight kóremiz. Да, boldı. Hugo, taza igrok ta. Insane, Kaptain, Makaka. Killer, tek Kaptain da bar házirshe. Sózi. DZT. Давай, jigitler, layk baspaǵan layk. Kaptain reakciya. Jáne kimde? Так, bılay, bılay alıp beremiz. Insane, granata zıǵıtıwda. Granatanı óltirip jiberetin igrok. Insane. Hero. Так. Так, XS komandası qayda? Да, minus уже. Ne zatlar bolıp tasladı? Simsek, FTX, ya. Keyin karta Erangel qılıńız, братья. Так, kóremiz. Как, Miramar qılıń degenler de bar eken. Hár kimde желание túrli, biraq kóringer ushın Miramar qosıwımız kerek edi. Так, qosılmaymız. Simsek. Atom, bul jerde. Ranger. Kútip alıw kerek te. Так, joq. Oǵada jaqın dep oylaǵan edim. Kaptain bir ózi alıp qoydı, bul jaqta. Sonsha alıp qoy, házirden baslap bir awıq. Nasır kúshi birden bere almay qalıwımız múmkin. Ayaq astınan birden. Múmkin men RP qoyıp jiberiwim múmkin. Miramar dep. Qaydan bileseń, sonsha alıp qoy. Так, так, так. Excel Captain. Jáne granatalar keliwde, ya. ZXT. Captain knock. Eksklyuziv komandasına qarsı 7M jaqsı qarsılıq kórsetip atır, ya. Pamyatka sıymaydı. Miramar jaqtan mende, da. Múmkin. Erkindi kóreyik. Mine de fight bolıp atırıptı. Erkindi alıp beriwge háreket etemiz, jigitler. Abılay Orazbaev. Так. ZXT. Minus qılǵan joq. Menimshe. Kim, ne qılıp atırsız, jigitler? Ne dep oylaysızlar? Ana jerde qanday ósek ketip atır? Jańa ekewiniń, úshewiniń ortasında. Oyıńızǵa kelmeytin ósekler ketti jańa jerde, jigitler. Hugo. Почти minus qılıp joq qılıp jiberetin jeri ǵoy, jigitler, anaw. Так, mına jaqta minus joq. Как fight joq, Demon Hunters mına jaqta. Так, tek usı jerde fight menimshe. Kim qalay jaylasqan, alıp beremiz joqarıdan. Так, 7M full eksklyuziv. Full. Sonda ne boldı? Kelisip kettik pe sonda? Qalay? Sonda kaptayında давай etip edik pe? JTM. Ne bolıp ketti? Turnir emes. AK-47 killshot túsirip aldım. Ákem de? Да. Koreyskiy ma? Да. Kórmedim koreyskiy. Ya, bular ózinshe teammatelik qılaman dep, basqa komanda tapıp qaldı. Sonday boladı, jigitler. Банк минус. Вами. Ek, вами. Jigitler, anday qatıp qaldı, meri qatıp qaldı, anaw ne qıldı, как, oyınım ashılmay atır. Zapravka tawsılıp qaldı, anaw mınaw, hámme túrli problemalar bar ǵoy, jigitler. Qoyıń, mında kelip layk basıp, komment jazıp, подписаться basıp turıp, oyınǵa kiriń, kóresizler, jigitler. Minimum bes kill menen shıǵasızlar, qollap otırsańızlar. Давай aktiv otırayıq. Qollap otırayıq igroklarımızdı. Давай birgelikte, jigitler. JTM, вами. Karta kóp kórsetip turıń, братан. Yaq, onday. Oyaǵınan bilip otırman, bashka sessiyanı. Stream sniper kútedi ǵoy. Ondaylar tanıwıńız kerek. Biraq kórip, bir-birińizdi kórip, barıp, qaytıp bolıp atsańızlar, odan paydalansańızlar boladı. Biraq tıǵılıp alıp, onı kelemen dep tıǵılıp alıp, jigitler. Óspeysizler. Ózińizshe taktika alıp, jıynańlar, jigitler. Так, Bankay. Insane, mına jaqta eki nok. Kenzo menen Bankay óltirdi. Вами! Чё за? Bir ózi eplep ketiwi múmkin. Qoldan keledi. Kara komanda tiri ma? Bek Alimov, Jorabek, qalaysıń, aman ba? Так. Bilmeymen. Конкретный fight bolatqan joq, basqa. Так, minus. Makaka. Komanda sanı toǵız kill. Kenzo. Nege teammate qıldıńlar, jigitler, maǵan túsindirip berińizshi. Bastı. Insane. Mıyaqta 11 kill. Komanda sanı 11 kill. Insane altı kill, da. Так, Hugo, Kaptain, так, basqa jaqlarda. NG, Fedik, o, one enemy. Так. Mıyaqta Vape. Full, mıyaqta biraq mına igroklarımızda tórt kill bar eken. Artifex. Bip komandasınıń igrokı. Jáne qayaqlarda fight? TM Qarekeń. Bar mine TM Qarekeń. Zakazlar. Как magazinge kelgen. Kola, Fanta. Pepsi, ishimishka, pirojka. Qaldı ma, Max? Так. QR komandası, taza komanda. Keldi. Jaqsı, awızbirshilik zor. Просто kúshli komandalardıń aldınan shıǵıp qalıp atırıptı. Basqa adamlar da kórsetedi, hár kimdi kórsetip turıptı. Просто basqa jaqta tolıq fight kórsetip atırǵan joq pa? Enkes, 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 Enkes. Чё за? Bir ózi qaldı ma? Yaq, full ǵoy. Так. Fantom, Ańsatbay, Aydos. Так, házir Aydostan oyın kóremiz. Davay, Aydos. Saǵan isenemiz. Минус. Лавли. Подарка. Kórdim de. Tak. TM Qarekeń menen TM Hunter toqtasıp kelip qaldı. Jiberdim men jaqta. Shu. Stranger. Ortada qalıp qoydı. Kerpant Max. Tak. Shazalar ne istep atır? Men, nok. Rok, mına bizlerdiń komanda bar edi. Bizler hámmesi oqıwda házir bolǵan. Oynaytın edik. SB degende. Ne SB? Tak, mınaw kerek. Jigitler, 50-layk. Kimge buyıradı? 0-0 degen komanda. 5-0. Tak, значит, 50 degeni minimum bes kill men shıǵadı degen de. Keyingi oyında bomba qılıp MVP aladı degen igrok bar. Tak. Tak. One enemy. Bul da jaqsı igrok, ya. Endi kórip turman, biraq oyınlar jaqsı. Tak, R Panda. Tak, Zaksoy, qanday poziciyada jaylasqan? Qawıp ketkenge. Polnıy sendiki olar etemiz. Zaksoy. Вообще, qolaysız jerde qalıp qoydıńlar. Aldınǵı oyında biraq taktik jaqsı oynadıńlar. Dima, endi bir óziń qaldıń. Cheater emesseń be? Как? Dima, aldınǵı oyında sen bilesiń ǵoy. Neshe barmaqta oynaysız? Meniki ózim bes barmaqta oynayman. Degen men, bul kanal sizler ushın ǵoy, jigitler. Men ózim oynaw ushın emes. Bálkim oynarman keyin, qaydam. Minus. Game of Hunters. Aldınǵı oyında bomba oyın kórsetken, eń kóp kill qılǵan komandamızdıń biri. Soǵıp ketip atırıptı. Tak, qáte awızbirshilik. Bir awızbirshilik degende ózi awızbirshilik emes, просто taktik, oyın jaǵın aytıp atır. Bir-birin túsinispey qaldı. Просто тупица. 10 komanda, 28 igrok. Da, boladı, чуть-чуть komandalıq oyın bar degeni. Awa, sóytip, zvonok ete berińler. Strimdi bildirińler. Vес mod. Davay, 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 kórdik ǵoy. Yalǵan. Rotaciyanıń birin qılsa, e, kórinip tur ǵoy, davay, atıw kerek ǵoy. Ey, minussań. Bári bizlerdiń oyın qılıp atpa, sen jaqta qıstı ǵoy deydi. Da, Ceza. Shashılıp kettińler. Вообще, qolaysız poziciyada qoydıńlar. Sál joqarılawǵa ısırılǵanıńızda berslet qolatın edi. Da, ortada qolaysız, túsiniksiz poziciyada qoydıńlar вообще. Kim qalsa da endi qalıp qolaysız. Mına jaqta Temur bar eken. Mına jaqta Noah. Jáne bir komanda bar edi, sizlerge baqlap turǵan. Stream Gamet, BK Alimov, raxmet. Hámme aldınǵı oyında Ceza, Ceza, Ceza dey berdi ǵoy. Ceza top boladı dep. Ey, ózim jawayın dep hámme tústi ma deymen. Так. Ele stream baslap kór, kóreseń. Ceza. Odan keyin qısıwdı kóreseń. Hár sila, Turan sila, Ruslan, Suda, MVP, Huseyn, Nukus Sport, Eksklyuziv. Kim, Qarekeń. 8 kill, ya? Da, mıyaqta 11 kill. Mına komanda. Mınday. Nukus Kibersport. Eki игрок. Stranger, ASP, ya? Так, jigitler. Давай, layk, layk. Давай, 50 qılıp jibereyik. Bir layk. Nukus Kibersport. Insane, MVP. Tórt. Mına игрок ta jaqsı oynaytın edi ǵoy. Oyın kóreyik qáne. Vay, молодец. Raxmet, jigitler. Jigitler, birew qollanbasaq qalay? Birewge, basqa ellerge, basqa jaqtıń Jigitler, ózimiz qollanbasaq, ózimiz basqa birewge, eshkimge kerek emespiz, jigitler. Bir-birimizdi tanıyıq, bir-birimizdi qollayıq, bir-birimizdi bileyik, aralasayıq. И потом kóterilemiz birgelikte, jigitler. Insane. Что-то MVP. Mine, rotaciyań deydi. Ólsek óleyik. Zonada óleyik degen. Nukus Kibersport, ya? Jáne. Mıyaqta dem bar eken. Ne olay bolmadı? VIP aldınan shıǵıp baratırıptı. VIP boladı bularda. Fightqa jaqın. Так, házir kóremiz. VIP, Qanlıkól, ya. Fix. Так, Noko bar. Komandasında. Enkes, Arman, Nok. Так, joqarıdan alıp beremiz. 22-komanda menen 13-komanda. Simsik, Insane, так, hesh qaysısı подарок igroklar emes. Tak, jaqsı oylanǵan. Da, granatanı kórip tursań ba, jigitler, astınan ótip tur ǵoy. Insane. Jaqsı oynap atır. Insane, как, jigitler? Insane degen laqappan oynap atqan házirde ekewi. Men ózim bilemen, Insane degen laqap oynap atqan. Frag emes, basqa da atlar kóp qaraqalpaqta. Nightbot qatın deydi, youtuber. Ya, biziń bot ǵoy bul. Tak, Buxa. Aza. Panda Insane-di molotqa túsirip atırıptı. M. Minus. Ne boldı, qoyıńlar, ey, turmıs. Tak. Kem Qareken, 2 kill. Shúkir. Menimshe, top 1 alıwǵa jaqın. Да, kollimator menen jaqsı fight qılıp atır. Insane salan-aq qoydı. Так, kóremiz qáne Insane. Уже Insane joq bolıp ketti ǵoy. Qaysı Insane endi? Jáne bir Insane bar ǵoy. Tak. Kem Qarkeń degen komandaǵa qarsı ózimizdiń qızıl ekiparımız. Yarraw, Sezonnıń YouTube akkauntın kórdim. 1000 podpischik bar eken. Ne, ol уже hámme zattan xabarı bar. Bas jaqta чуть-чуть problemalar bar. Raw óziniń strimin baslaydı. Bir-birimizge podderjka bolamız, Quday qálese. Hámmemiz jıynalamız. Qaraqalpaq. Bárimiz bir qaraqalpaqpız ǵoy, jigitler. Sezonnıń YouTube akkauntın kórdim, 1000 podpischikti, jigitler. Podpisаться baspaǵanlar basıp qoysańızlar boladı. YouTube degen, YouTube Seza degen kontent meykerimiz hám bar. YouTubeta, TikTokta hám bar, óziniń óz ornına iye. Seza. Jaqsı nátiyje ol, eger hár kimdiki ózine, ay kóriner kózine dep, mıyaqta úsh igrok eki igrokqa solıp ketti. TD, PM. Jaqsı oynadılar. Mıyaqta VIP, mıyaqta TM Qarekeń, mıyaqta eksklyuziv, mıyaqta NKS. Kim top, kim sila. Kóremiz. Tak, qaraqalpaq qaraqalpaqtı qollaw kerek, jigitler. Basqa eller ushın bizler bir tiyinbiz. Eger ózlerimiz qollanbasaq. VIP. Ruslan, как, bu jaq старый komandası. Da, jigitler. Старый komandası eken. Keshegi oyınlar. Keshegi oyınlar. Именно старый komandasınıń kúni boldı desek te boladı. Jáne bola ma? Da, boladı, jigitler. Quday qálese boladı. Sizler aktiv bolıp otırsańızlar. Ruslan. Alfa PUBG. Keyingi karta qanday? Keyingi karta qanday bolıwın qáleysizler, jigitler? Búgin full Erangel qılamız, jigitler. Davay, fight qılayıq, óytip taktishin jaylasıp, óytip qurı otırıp qalmayıq, jigitler. Keyingi oyındı baslayıq. Как, bes komanda, 15 igrok boladı. Boldı. Komandalıq oyın bar degende. Men keshegi oyınǵa kúyip pisip qaldım, jigitler. Oyında segiz igrok qaladı, biraq bes komanda bar ǵoy. Ne zat ol? Hámme iri baǵıp shashılıp júr ǵoy. Taza. Kaskańdı taslap jibere ǵoy, paydası joq ǵoy. Atına kaskań bar dep kiyip júrseń. Erangel. Davay, Erangel kóremiz. Jáne bola ma? Ya, boladı, jigitler. Sanok. Sizler aktiv bolsańlar, aqırında Sanok bootcamp qılamız. Sebebi sizler aktiv bolmaysızlar, sonıń ushın bootcamp по кайфу oynay almayapsız, jigitler. Qayta-qayta bolmaydı da. Davay. Yaqshı. Endi oqıp atsań, alfa. Чё за вип? Minus pa ne? Tak. Ne boldı? Vip tisi ósip ketti Temburgenge. Tak, minus. Mıyaqta Nukus Kibersport. Чё за? Mıyaqta eksklyuziv fight. Fightlardıń bombası otır, kókesi otır, deydi mıyaqta. Da, bootcamp oyınınıń sońında. Tak, minus. 12. 12 kill. Eksklyuziv. Excel. Star Edwin. Давай, jigitler, подписаться baspaǵanlar подписаться basıp, и layk baspaǵanlar layk basıp, komment jazbaǵanlar komment jazıp otıramız. Подписаться обязательно basıp qoyıń degenlerim, jigitler. Sebebi mınanday bomba oyınlarımızdan xabarsız ótip ketesizler. Kórip, baqlap barıwıńız kerek. Tak, jaqsı jaylasıp alıpsań, Max. Чё, granatań jetpey qaldı, ya? Yaqshı, jetti почти. Makaka. Temburgenge Star. Taza komanda. Tak, nok. Sen balalar kene bermey, taza komanda úyrensin, Qıtay. Давай, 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 давай. Day, sen top. Tak, kórińler. Eksklyuziv aldınǵı oyınımızda. Minus, minus dep ayta bermem. Shıday almadı. Minus dep ayta berme. Qolaysız esitilip atır dedi. Tak. Háreket etti. Davay, alıń dedim, aldı mine. Eksklyuziv háreket etti. Insane de как qattı tiydi me deymen, Insane, ya saǵan. 19 kill. Молодец, eksklyuziv, TM Qarekeń. Háreket bar. Bul komandada ya. 15 kill. Jaman emes. TM Qarekeń. 9, 12, 15 kill. Zor, Stark. Тактичный oynadı. Insane. Qalay? Edwin. Как bar bularda. Nukus Kibersport. Ne bolıp qaldı? Killsiz jetip keldińler me, ne? 14 kill. Da. Biraq, jigitler, kill rekord 17 kill. Abdulla degen igrogımız bar edi, sonday TD, как 3. Sultan. Insane, даже seniń hám oyınıń ashılmay qaladı, ana layk baspasań, Insane basıp ket. Wi-Fi islemey qaladı, Insane. Shúkir boladı, qalay, amansań ba? Insane, PUBG sen ba? Ana 14 kill qılǵan deydi. Da, sol ózi, originalı. Onda YouTube kanalı bar, kirip podpisica basıp qoysańız boladı, jigitler. Web 1 kill. Artifex, ne boldı? Artifex, komandań joq. Shashılıp júrseń. Túsinisiw joq. Davay, sen óziń kelip al azǵana. Insane, как bul da jaqsı igrok. 4 kill. KR 2 kill. Team of Hunters, tak. 1 kill. Ne boldı? Taktik jaylasıwda qáteshilikler boldı. Team of Hunters. Lovely. Jaqsı oynadı. Besh barmaq, X4, tak, Ranger, RK, ne boldı, RK? Aynazar qayda? Aynazar bolmasa qayda endi sizlerge, RK? XS. Mine, sen júrgen XS-imiz minus. XS-imizde oyın joq вообще. Nukus Kibersportta Kenza, bular 4 kill. Biraq 23-orında júripti. Kimdi óltirdińler sonda? TZT 0. Как? Insane PUBG sen ba? Как? Da, mına originalı, Insane PUBG. Endi kim original, kim ne, óziń sheship alasızlar. Házirgi 14 kill qılǵannıń originalı dep atpan. Makakana, Chile. Miramar qoysa. Miramar kóremiz, jigitler, davay. Miramar ma? Insane, молодец, Úmitti. Raxmet, jigitler. Qollap otırıń, sóytip bir-birińizdi. Insane 13 Pro Max. Qaysısı? Da, ana Insane 13 Pro Max, awa. Onı alǵannan keyin oynap biliw hám óz aldına talant. Jigitler. Давай, aktivpiz ba? Insane. Eń kóp kill qılǵan игрок házirgi oyınnıń. Eksklyuziv klan игрока, Moynaqqa tiyisli bul klan. 14 kill házirgi oyınımızda. Bomba. Eń jaqsı игрок Max. Háreket etti, bılay júgirdi, bılay júgirdi, áytewir. Eń jaqsı игрок Maxqa tiyisli boldı. И eń aqırǵı qan tógis, как последний кровь. Eksklyuziv Insane. Da, óziniń MVPsın ózi aqladı. Так, óziń bileseń, alıp keteseń kelip. Insane. O, Sanuk, Sanuk emes, Sanuk bolmaydı. Krısalar mákanı. Bolıp ketpey ma? Так, Miramarǵa oylanıp turman, Sanuk qaydan bileyin. Так, так, так. Miramar, Miramar, Miramar. Давай, Miramar, jigitler. Ya. Jigitler, Miramar qılayıq, давай, погода ózgerteyik. И потом úlgersek, буткемп по кайфу, да? Ой, братан, qanday? 788, 32, 21. Rok, onda qollap otırasız. Qollap otıratuǵınlar hám kerek. И odan keyin boladı, jigitler. Погода ózgerteyik, bolmaydı. Bir tempen kete bersek. Miramarda qoyıw kerek. Hugo, sen snayper ekenin bildirip qoydıń ǵo. Birinshi kirip. Men seni shaqırmadım ǵo. Sen snayper emes, просто shaqqan ekenseń, молодец. Oynap aytatın. Qalay, brat, bir ret rengin al. Так, jigitler, siz tolıq bolsańız, bir baslap jiberemiz. Ya, mınaw ekinshi karta emes, úshinshi karta ǵoy, ya. Nege men eki dedim? Nege men eki dedim? Jeti, молодец. Aktiv. Full. Так, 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 так. Так, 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 так. Давай, jigitler. И oyınımız ashılıp, как killlerdi úyip taslaw ushın, jigitler. Men sizlerdi qollap otıraman. Layk basqanlardı. Bári kórinip turıptı, jigitler, maǵan. Kim layk basıp otır, kim qollap otırıptı? Tak, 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 tak. Davay, jigitler, házir tolıp qalsa, úlgere almay qalasızlar. Múmkin, waqtın erte baslanıp keter. Osınsha shaqqan bolayıq. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Как, Nawilde shıǵıp ket, главный. Nawilden shıǵıp ket. Shıǵıp ket. Tak, óte beriń, jigitler, nege ótiwge bolmaydı? Kewil ashıq, bári zor. Erangel qoya kerek edi deydi. Nege? Bizlerge qızıq emes. Alıp qoyıw kerek sonıń ushın. Tak, tak, tak. Давай kiremiz. Sizlerge mınanday nabor qılıp jibereyin be? Kenzo, как Ulu. Brat, klannan nege shıǵarıp jiberdiń? Klannan nege shıǵarıp jiberdim? Tek birdey bolǵanlardı qaldırdım tek. Hám men shıǵarıp jiberdim. Именно tekleri bári birdey. Tak. Maǵan Telegramda talap qaldırıp atırsızlar. Raxmet. Tak. Baslanadı da. Так, jigitler. Telegramda лишний sóylegen kim bolǵanıńız qızıq emes maǵan. Вообще так minus bolǵan. Kek bolasızlar. Tak, qayaqtaǵı fight kórsetemiz. Дробовик, bes barmaq. Tak, nege Telegram chattan sebepsiz kek qıldıń, Dástan Qıyar? Sen kimseń? Sen maǵan solay ayta alasań ba? Ne jazǵanıńdı ayta alasań ba maǵan uyalmay? Aǵızbay, aǵızbay. Ya. Sen maǵan bilmegendi aytsam, men saǵan ne jazıp qoyǵanımdı bárin aytıp beremen. Óziń uyalmasań. Ózińizde bitta seksualnıy sózler aytıp, ózińizde понятка jasa almań, jigitler. Bunday balalar nikuya maǵan kerek emes, jigitler. Rası. Ne keregi bar onday, ol, как sasıtıp, eregisip, telefonnıń artında. Júrek qırılıp, до конца. Bir-birińizdiń kózińiz shuqlań. Qılatuǵın basqa talabıń joq pa, блядь? Mıyaqta túsedi. Oy, ne boldı? Demon Hunters jeti. Bir ózi. Блядь, oyındı qatırıp atsızlar ma? Oy, birew, как, Telegram gruppada ya birew sóylesip atsa, barıp eregisiwiń shárt emes. Qoyayın, birew sógindi me? Qosılıp sógine qoyıń, yamasa bir sóginis jazıń. Keksizler maǵan, hesh maǵan jazıp júrmeńler maǵan, как, mınaday, mınaday, nege kek qıldıń, búyttiń, búyttiń. Даже sizlerdiń odan keyin chatıńızdı men вообще húrmet etpeymen sizlerdi. Kim kulak, как, sógindiń, búyttiń, qırılıń. Даже oqımayman da sizlerdiń chatıńızdı maǵan, как, shıǵarıp jiber, anaw, mınaw. Rası. Bunday bir qızıq emes maǵan. Tak, men Qarashapan degen qaraqalpaq balası bilen qılıp atır, kirip, bum qılayıq dedim, keyin sen házir óziń bum qılaman dep tasladıń. Da, men onnan bilemen, Dástanbek. Kim o, Qarashapan? Bizler tanımaymız, ya. Sen kelip alıp turıp strim qıla beretin, sen kimseń? Sonsha miynet etip atır mına jerde balalar. Oynap atırıptı. Sen kimseń, shetten kelip alıp turıp ózińshe óziń youtuberin tıqıstıratın? Kim o, Qarashapan? Bizler menen aralaspay ma? Aralaspaytın bolsa, значит, bul qaraqalpaq emes. Qaraqalpaq igroklardıń bári usı jerde. Ey, men qollayman, nege qollamayman dep otırǵan joqpan. Bizler menen aralassın, bizler menen oynasın. Kúnde oynaw shárt emes, kózge kórinip júrsin. Óytip крыса bolıp, как bolam, bir PUBG usaǵan bir крыса bolıp, ne zat ol. Ózińizdi kórsetińizshi kókke. Mine, mıyaqta islep atırmız dep. Прям kep, блядь. Tayınǵa tayın kep. Strimimizdiń, как YouTube neńizdiń ссылкаsın laqtıra beriń. Ózińiz tanıtıń. Men mınanday, mınanday adamman. Strim baslap atırman, jigitler, qolaysız ba dep. Sonsha игрокlar, блядь, miynet bolıp atır. Mine de oynap atqan qaysı komanda, как strim qılıp, mına komanda, mına oyınshı jaqsı, anaw mınaw dep atqan bolsam, как sol игрокlar kelip strim qılsın, по-любому. Mıyaqtan strim qaltırıp, давай, подписаться qılsamız, как aytaman, jigitler, onı qıyın emes maǵan. Qoyayın, qollayman sol игрокlarımızdı. Так, maǵan aralaspasa, ol игрокtıń keregi joq. Óytip onday gápti qaraqalpaq, qaraqalpaqtı qollamasa degen gápti вообще bu jerge baylanıstırmasań boladı da, Sóyinbek. Ózi qaraqalpaqpan, mınanday, mınanday dep. Qáne, kim tanıydı qaraqalpaq shapan degendi? Tanıytınlar bar ma, jigitler? Hesh kim tanımaydı. Men даже esitpegenmen. Islambek Hafizov, strim kelmeydi. TM Qarekeń. De, молодец, jigitler. Aktivistler, aqırabatlar. Excel. Eksklyuziv rotaciya qılıp atırıptı. Qanday rotaciya? Kóremiz. Bir kill. MKK, Kaptan Insane. Kuba. Meyli, basa ber. Yaq, men zvezda bolıp ketejaqpan, yaq, mınanday, mınanday emes, men как hobby, как конкретный balalar qollap atsa, kóremiz, qayerge deyin baratınımızdı. Meniń de basqa da jumıslarım bar, basqa da kompyuter jumıslarım bar. Qudayǵa shúkir, áytewir bilemiz. Чуть-чуть úlgermey atırmız. Brat, turnir qılaman dep edińiz ǵoy, ózi, keshe basladıq pa, восстановление bolıp qaldıq ǵoy, ózimiz tikley almay atırmız. 2 kún ba, 3 kún ba toqtatıp qoydıq ǵoy strimdi. Ózimizge kelip alayıq, сразу qılıp jiberemen. Старый Эдвин. Так. Eksklyuziv, start. Давай, start, revansh alamız. Bitta уже bir. Mark. Killshot bar eken, a? Insane. Qálegen komanda qatnasa beredi, jigitler. Biraq bayqap qoyayın. Hesh qaysıńız kirmeysizler. Sonıń ushın ózińizdiń abıroyıńız ózińiz ushın oynań. Как teammatelik qılsańızlar, jigitler. Sonday jerge kirgizip jiberetin dep gápler aytaman sol gezler. Shıday alsańızlar oynań. Sol gáplerge. Qálegenshe oynay beriń, jigitler. По-любому, men sizlerge mınanday, как просто так teammatelik qılmay. O! Короче, Smoker, jaqsı tıń. Qálegenshe oynay beresizler, jigitler. Просто. Saq bolıp, abıroy menen oynań. Túsindiń ǵoy, Islambek, a? Da, boldı, basa beriń. Bes komanda bolsa hám, просто так. Timmeytlik qılmańlar. Barsı ma, Ruslan? Kaptan. Kórip qoydı ǵoy seni, kaptan. Давай, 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 smoker, sen qoldan keledi. Давай, atshısh. Jáne granata keliwde. Minus. Bir igrok noga. Eksklyuziv edi bular. Evet, jaqsı oyın kórsetti. TM bar eken. PM Alfa, tak, bul jerde. Svetler bir-birine jaqın eken, á. Aǵatuǵın. Как Maja. Qarapayım Qarekeń, ya? TM Qarekeń bul jerde. Panda minus. Tak. Buqa Max. Tak, NGR Ultra de. Nok. Aton. Komandanıń atın ózgert. Tegińdi ózgertshi. Aton. Jaqpay atır. Bes barmaq. True. True degeni durıs degeni ma? Jigitler, angliyskiyde, ya. Tak. Aton, no, biraq basqa jaqta. Artında jáne bir igroklar bar. O. Как-то арабский, да? PM Alfa ayırıp jiberdiń. M16 menen. Qarapayım Qarekeń. Majo. Просто так тупица, jigitler. Nege albırawsızlar? Qanday jaǵdayǵa tayın boldı? Japlon joq pa ne, Majo? Etip kiyatırsań. Jáne. PM Alfa. Da, jaqsı júrip boldı. Biraq zona kelip qaldı ǵoy. Aptechkası joq. Men jaqta turıp, Aton kayf berdi. Aton janına ráhátin kórdi, biraq Aton nok edi ǵoy baǵana. Turǵızıp aptı, ya. Mına Ninja. Turǵızıp aldı. Biraq Maxtan zajim, ya. Jaqsı cover. Tak, jáne. Argentina utıp ketti, da. Utıp ketti. Endi. Messi endi prezident bolıp ketpese boldı, áytewir, mámleketine. Qılatın zattıń bárin qılıp boldı. Nukus Kibersport. Tak, tayınǵa tayın, jigitler. Oficialnıy turnir bola ma eken ózi Qaraqalpaqstanda? Uyrıqlar kúsheyip atır kúnnen kúnge. Endi kitte bolsa hám basın awırtsa, jan kúydirse boladı. Bilmedim endi basqası. Ne kúsheyip atır. Zexi, ne boldı? Tak, qanday granatalar saǵan tuwdı? Jáne. Minus pa ne? Turǵızıp alıw kerek. Ańsatbay. Killer sanı azayıp ketti, jigitler. Da, qılıw kerek. Qoya, olar ózleriniń probleması. Olarǵa aralasıp ketsek, siyasatqa aralasqan dep juwap aytıp tur. Moynımızdı alıp jiberer, jigitler. Tınısh otırayıq. Olar ózi tayınǵa tayın zatlardı jaqsı kóredi ózi, mámleket. Mámleket emes, sol tóbede otırǵanlar. Ey, ózi kúsheygen zatlardı jabısıp alıp, bizler kúsheyttik, bılay bılay háreket ettik, anaw mınaw, sóytip, и потом televizor ashıp ketedi ǵoy. Ańsatbay, давай oyın kóremiz. Давай, zıńǵıt basın qaǵıp qoydım. Tuf. Ё-моё. IQń kúshli ǵoy. Ále, Vixo, чё там, Vixo? Tak, minus. He, tınbay, tınbay háreket isledi, áytewir, Armannıń ekewi. Vip, Qudiyar, Fix, Sultan. Tak, Vipten hám oyın kóriw kerek. Steam janıp atır ǵoy, молодец, tak. De, janadı ǵoy, nege janbaydı? Tak, biziń ideyalar ketip turıptı da, bir-eki ideyalar. Qarlar oń bolsın, kóbeysin deydi. Qáne, qay jaqta? Sen Nókisteseń ǵoy, a? Qaysı wragtıń jawdı? Tórt oyın bola ma? Neshe oyın boldı ózi? Bolıw kerek. Menimshe, tórt oyın bolǵan joq pa? Úsh oyın eken ǵoy, a? Tórtinshi oyın endi. Давай, jigitler. Qızǵanısh taslap ketedi, jigitler. Telefon namay kúydiredi. Давай, layk basıp turayıq. Oy, kúsheyip ketken ǵoy, Living ǵo. Ele jawıp atır, biraq сразу ózgerip ketti dep aytam. Erangel, kóremiz. Wave. Bastım, sonda da almay atır ǵoy. Endi bir de almaydı ǵoy. Qaytıp setse basıp beriń. Aslambek, tekserip kór. De. Josa. Tórt sumka bar eken, ekewin aldıq házirde. Ushıp ketti de. Al, al. Al, al. Al, telefon alma túgil, al, taslap ketedi házir. Biziń bottıń gápin esittiń be? Eki akkaunttı óltirgen edim. VIP udar. Óltirip tursań sen. TM Qarekeń minus, чё за? 10 игрок, bes komanda. Da, jigitler, aktiv bolıp otırǵanlarǵa otıra berem. Chattı qızdırıp otırǵanlarǵa, jigitler. Как Sultan, sen de atıńdı ózgertpeseń kiyip qalasıń. Waqtında bizlerge qanday zatlardı qıldı. Ana bir chmo bar edi, atı kim edi? Kim biledi? Obalıń joq. Levinxo. Tórtke al. Nukus kibersportta. Wah, Artifex. Nukus Kibersport. Vape. Qanlıkól. Eksklyuziv. Moynaq. Nukus Kibersport. Nukus shıǵardı. Qanlıkól, Moynaq, Nukus. Durıs ayttım ba, jigitler? Tak, AKS pa, KKS pa, jáne bir igrok bar eken. Birew mınanı atıp atır, mınaw ananı atıp atır, ne bolıp ketti, jigitler? Kaptain, eksklyuziv. Макака. Tak, Artifex. Killin aldı, ózine kerek killerin. Toqtatıp atqan joq. Owa. Erinbey atıp atır, jigitler. Молодец. Снайперский. Menimshe, bularda hám снайперский boldı. Так, bes kill, bes kill, úsh kill. 14. Так, bul jerde aqırǵı altı igrok qaldı. Úsh komanda, duo, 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 bári. Barlıǵı top igrok, men bárin oyının bilemen. Kimge fanat bolamız, jigitler? Kim jaqsı oynaydı, oyın jazsam. Kim top alıp kete aladı? Давай. Hámmesi как jaqsı jaylasıwda. Biraq Arman. AKK. Kúshler teń, jigitler. Barlıq komandada. Birewde komandalıq kúshli, birewde top igroklar bar. Úsh komandaǵa hám teńdey болеть etseńiz de boladı, jigitler. Artefik VIP nok minus. Qáteshilikke jol qoydı. Joza, Nukus kibersport alıp ketejaqpan, jigitler. Meni hayran qaldırıp atırıptı. Te, ózim как kórsetetin jer. Ебать. AKK. Чё за? Nukus kibersport. Menimshe, как ózimniń oyım, jigitler. VIP alıp ketedi dep oylap edim. Rası. Jasamayman. Nukus kibersport. Jaqsı oynadı Arman. Arman ózi kórsetti. Top aldı. MVP sam ózi, menimshe. Orasısań. Kaptan, Insane, Blood Exclusive. Top eki. VIP. VIP dep jetkenine, jigitler, abıroy qoldan bermeńler. Úmit jetispedi. Sonday kelgen waqıtta, ya. Segiz kill boladı. Так, так, jigitler. Topqa ele hám kiriwge boladı, Furqan. Furqan, Lopez, Sachik. Сейчас. Tandem, zaten kórgenizden birgelikte. Gang, yúrip ketti. JTM. Yamal Panthers ne boldı endi? Jaza. Rocket. Komanda qayda, Rocket? Evil Lock. Eń kóp kill qılǵan igrok, Real Exclusive, kaptan, altı kill. Eń jaqsı igrok One Ninja deydi. Nukus Kibersport top eken, jigitler. Молодец. Enkes. Ózin kórsetti. Zor komanda eken. Arman óziniń komandasında óziniń ornı bar ekenin kórsetip ótti, ya, jigitler. Qızıq boldı, ya. Miramar. Давай, waqıt jibermeymiz. Keyingi karta сразу Erangel. Давай, kórgende kiremiz сразу. Dostlarım sırtından vurulmuş. Hangi kavga adil olmuş ki be? Korkaklara yem olamayız biz dostum. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben, gece korkar gölgemden. Kaçamazsın kaderinden. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben, gece korkar gölgemden. Kaçamazsın kaderinden. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben, gece korkar gölgemden. Kaçamazsın kaderinden. Sen beni bulamazsın, yıkamazsın. Neleri görmüşüm ben, gece korkar gölgemden. Kaçamazsın kaderinden. Every second that I breathe is going down in history. We are victorious, can't stop me. Maybe today we'll fight our battles. I'll show you the way if you can handle it. You follow me. For you, no matter the circumstance, no, no, I won't back down. No matter how they show up to lose. Yeah, I'm back with a plan. Start with a pen and Goliath be the man. Back in the battle, the last man standing. Who would've thought that I had what it takes? With the whole city on my shoulder going crazy. Back to the pub and the keeping it G. Victory lap when I ride with the team. Stay good sport and smoke with the E. Aim for the heights, glory, I'm going. No matter what, I won't back down. I'm not afraid. I'm here and I keep going until I reach the finish line. Won't give up, no, I will keep on fighting, winning right here by your side. Still by my side. Let's fight next to glory. Oh, victory's ours. We'll never settle. Yeah. I got my eyes to the victory. I'm bound to make history. I'm close to the finish line. Ready for any occasion. This my year, I'll take it. I've been waiting way too long, been patient. Trust my vision. You already know deep down that I was born to be at the pinnacle. I can't go back down, gotta win it all. Так, jigitler, úsh igrokta karta joq eken. Sanuk bootcamp ayaq astınan, sebebi aktiv tómen. Saat sebebi 12-den ótip ketti. Да, bootcamp. Kóreyik sizlerden, 56 igrok penen bootcamp. Hám ishinde qaysı komanda top bolıp shıǵadı eken. Ol da bir abıroy ǵoy, jigitler. Kim qayda? Bári bootcamp penen, jigitler. Давай túseyik bootcampke. Shetten barıw bolmaydı mına. Чмо. Tem, Qarekeń, ne boldı, e? Sanuk degen joq pa? Bootcamp dedim. Sanuktıń ishinde bootcamp. Oy, hámmege orın tabılatın edi ǵoy. Jigitler. Mına jerde. Давай, именно, Cezar, saǵan ilip kete bolıń, qarashı. Так. Kim король? Kóremiz házir. Молодец. Killin aldı. Так. Kim qayaqta? Siyasa 54 be? Abdulla. Молодец, шустрый. Insane. Eksklyuziv, da. Ярмак, Cezar, Cezar. Kill alıp atır. Darkon. Júdá jaqsı kill islep atır. Energy. Max. Eksklyuzivten bar. Beri Abdulla. Mine senge. Podarka dedi ǵoy. Nurxat Pro, bul da jaqsı igrok. Так, ё-моё. Vip ne bolıp ketti? Vip. Eslete almay atırman ǵoy, Vip. Piton dediler ǵoy. Piton dediler ǵoy, jigitler. Beri Abdulla. Так, mıyaqta Cezar. Eksklyuzivten Insane bir ózi qaldı, ya. 16 komanda, 41 igrok. Как, jartısı emes, jartısınan az, как, dalaǵa tússe, jigitler. Sebebi orın, как, adam kóp. Oa. Так, sen kaza, sen kirip ketkenin bayqamay-aqpan ǵoy. Tema Qarekeń, bularda. Takkellerge bay. Endi sen ele tursań be? Oo! Ya, atıń jaqpay qaldı bar ǵoy. Maqtayjaǵım biraq ne? Tak, Maxtan jaqsı. Zor. M5 Parsat degenler просто так bola qılıp baratır. Qaydam? Ne bassańız da ortasızlar. Oynaydı, oyna. Ё-моё, full ǵo bular, e. Joqarı jaqtan Cherepashki Ninjalar kirip keliwde. Mına jaqtan jáne bir komanda kiyatır, tayınǵa tayın, mına jaqta TM Qarekeń. Oy, jamalar. Bootcamp desek full sanıw oynap ketti ǵoy, jigitler. Ne, вообще qırıp tasladı. Awıshlar basında ólip ketti. Oyın aqırında full komandası menen kiyatır. Energy, goodbye. Basqa awıshlar júrseń ǵa. Atıs menen mıyaqta kiyatır full. Timana Chili, BBF Sander. Durıs oqıytın boldım ba, 13? HD Petka, Aura. Hesh qaysı kórip emes, hámmesi jaqsı oynaydı, biraq oyın sońında kiyatır. Ещё ana jaqtan Nukus Kibersporttan kiyatır, tayınǵa tayın qara. Jigitler. Qattı IQ kúshi joqarı da olardıń. Oybay, mıyaqta TM Qarekeń kiyatır. Mıyaqta jáne bir, oy, oybay, mıyaqta kiyatır taǵı. Ravizanıń juwmaǵı. Tak. Enkes ne boldı? Eba. Há, barlıǵı jetti. Tayınǵa tayın. Minus. De, sonda da jabılıp ketip atır. Ya, jigitler, давай, давай, fayt qılayıq ǵo. Ne mınaw, ne, ne mınaw, ne zat mınaw? Tiyam Xariking jáne bir komandası. Ya, bu jaqqa jigitler eki karta oynap qoyıp bar ǵoy. Tómenge túsip, túsip, atısıp, atısıp shıǵıp ketińizlershi.